089 764. Vwala, nou'n pare aprezan pour nou topik konversasyon pour ozordi Lendi. Mon annan parey mon'n dir avek mwan, mon annan Msye Glenny Savy, ki zwenn nou ozordi bomaten, akonpannyen par Msye Lablache, ki travay lo Zil Alphonse. Dabor, le de, mon a dir zot byenveni dan progranm pour ozordi. Konman zot sava, dabor? Byen, mersi. Byen, mersi, Pamela. Byen kontan pour retourn isi. Tre anform bomaten. OK, Msye Savy avek Msye Lablache. Semenn pase nou'n annan interview dan Bonzour Sesel, kot in annan konsern ki'n ganny resorti vizavi bann aktivite ki bann operater bato pe fer fas avek lo bann zil elwanye. Sa i dan bann group Alphonse, Cosmoledo, tou sa. Ki zot dir serten sa bann zil i ganny administre par bann Sid Afriken, ki pe met restriksyon avek bann operater bato pour zot kapab fer bann aktivite. Petet, mon pa konnen si ou'n ganny sans swiv sa interview, Msye Savy e Msye Lablache, en pti pe zot reaksyon vizavi konsern ki'n ganny sorti. Well, premyerman, mon pa ti Mahé, mon ti lo zil ler sa interview ti pase, mon ti retournen, mon asize, mon ekout sa interview, e fransman, mon ti byen kontan. Akoz premye fwa ki mon tande piblikman ki en dimoun, ou de dimoun dan sa ka, ti remersye IDC pour lasistans ki IDC in rann zot dan zot bann aktivite ki zot in fer dan bann zil elwanye pandan bokou letan. Toulede Hansel in konmans travay avek nou, Gilbert, e se en dimoun nou konn li byen lo bann zil elwanye. Toulede dan lepase, pandan ki ler zot pe vizit zil elwanye ou fer zot bann aktivite, zot in zwenn de trwa difikilte, nou'n ed zot, e mon le remersye zot pour omwen annan lonette pour dir e eksplike ki zanmen IDC in refiz zot kwa ke se swa, e ki an sak fwa ki zot ti annan sa nesesite, zot ti ganny led avek IDC. Apre, parey mon'n dir an plizyer fwa, lo televizyon, lo radyo, partou kot mon ale, vokasyon IDC se pour ed dimoun ki ariv lo zil. Donk, sa se premye pwen ki mon le fer resorti. Dezyenm pwen ki mon le fer resorti, e mon krwar in sorti dan sa interview, se ki sete de bato Mahé ki ti'n al vizit Alphonse, e zot ti'n ganny permisyon pour al vizit Alphonse, pour fer zot bann aktivite lo Alphonse, e mon krwar ti napa okenn problenm avek IDC konsernan zot larive lo Alphonse. Problenm ti leve ant en fishing guide ki travay pour lotel Alphonse e en skipper oubyen en boatman ki ti pe travay avek sa yacht. E fransman, mon pa ti la, mwan mon'n fer lanket dan sa zafer, mon'n ganny de kote zistwar, mon pa en ziz pour mon kapab dir lekel ki annan rezon, ki annan tor. E sanmenm mon'n demann Alphonse si enn zot gid i kapab vin eksplike li menm egzakteman ki sa ki'n pase, pour nou sey konpran ki pe pase, ki sa ki'n pase. E sa ki'n pase lo Alphonse semenn pase ou de semenn pase, se bann pti, mon pa dir konfli, me bann pti problenm ki leve tanzantan ant de skipper ou ant de boat boy ki sakenn i annan son group kliyan, sakenn pe sey fer marse son keksoz, e zot annan en pti problenm. So, savedir parey in ganny dir, se Sid Afriken ki'n anpes zot, oubyen ki'n pous zot apros zil, i pa sa leka? Mon krwar i zis en misunderstanding. Akoz sa dimoun osi, sa gid li, i pe sey lapes pour fer son kliyan ganny pwason. E fly fishing i en keksoz ki sitan frazil letan ou pe fer li, kot ou bezwen trankilite, e ou bezwen aware of tou sa ki pe arive otour ou. E letan en keksoz koumsa i arive, kekfwa sa gid pa ti pe pous sa skipper ouswa sa boatman pour dir li sorti ale. Selman kekfwa i ti pe dir li pas en pti pe pli lwen, ouswa pas en lot landrwa, en mannyer ki li kapab kontinyen son lapes. E sa dimoun osi i kapab fer son letour pour li al lo zil. OK, so savedir lefet ki ou travay laba lo Zil Alphonse, ozordi ou le eklersi dabor Sesel ki napa okenn keksoz entansyonnel ki'n arive pour pous sa bann dimoun lo zil. Non, mon krwar pa si sa bann dimoun in ganny pouse lo zil. Konpran? Akoz lotel li menm li e gid, zot menm zot, zot napa drwa pous personn lo zil. Konpran? Mwan konman sa gid ki la, ki pe lapes dan sa zanmerant, mon annan drwa dir ou be, OK, pas en pti pe pli lwen, akoz mwan mon pe lapes la, Kekfwa i annan en pwason ki mon pe sey lapes la, e laplipar ditan sa bann pwason ki ou pe sey lapes, i pa fasil pour ou krose. So si mon pe fer sa e ou pe pase avek ou zodiak ouswa avek ou tender, la menm la devan mwan, kot mon pe sey fer sa, definitivman mon pa pou happy. Konpran? But kekfwa lafason ki in ganny enterpret i mal. Perception is key at the end of the day. Be Msye Lablache, lefet ki ou travay lo zil Alphonse laba ki pe ganny administre par bann Sid Afriken, petet konsern se ki sa bann dimoun zot en pti pe fristre, zot dir pour dir sa bann Sid Afriken en pti pe, mon pa pou dir rasis, me en pti pe dominer, zot pe administre landrwa en pe dominer, ni menm lans bann operater bato pa pe kapab aprose. Eski vre sa? Ou annan tou drwa pour apros lans. Kekfwa ankor perception, lafason ki in ganny enterpret, Alphonse ou annan en sel lapas. Ou lapas i dan sid, ou landrwa kot ou koste ou bato osi i dan sid. Larestan lans otour sa zil i ganny borde avek brizan. Ki letan lanmer i sek, delo, i annan landrwa kot napa delo. Ou kapab marse konmsi ou pe marse lo semen. So, kekfwa, sa ki zot pe war, konm zot pa pe ganny akse avek lans, zot bezwen pas la atraver dan sid kot laplipar dimoun i pase, landing craft i pas la, tou bato ki vini i pas atraver la. But napa personn ki ganny anpese pour li vin, sorry, ki ganny anpese pour li vin lo lans Alphonse. Konpran, ou annan tou drwa, but si ou pe vin kot lotel, lotel, ou bezwen kontakte li, demann li permisyon pour vin servi son bann servis kot lotel. Konpran? So, si mon Barbara, ozordi mon annan mon bato, mon le al Alphonse, mon rod mon permisyon, mon free pour mon lapes, fer snorkel, whatever aktivite ki mon anvi, san okenn, petet, mon kapab dir ankor, bann propriyeter zil, bann Sid Afriken ki pou dir mon sorti ale, zot pou napa drwa, Msye Savy. Barbara, premyerman, mon ti a kontan met kler ki napa okenn Sid Afriken ki okenn propriyeter okenn zil. OK. Tou sa bann zil kot nou IDC i lo la, apard Coëtivy ki pour gouvernman, IDC zis i pe donn en koudmen pour manage, tou sa bann lezot zil i pour IDC. Donk, si en bato, si demen ou al, par egzanp, lo nenport ki zil, pa zis Alphonse, nenport ki zil, e ou pe al laba, ou napa lentansyon debark lo zil, savedir ou ariv ziska kot lans, high water mark, ou pa bezwen permisyon personn. Ou ale, ou fer ou aktivite, et cetera, no problem. Si ou le vizit zil, evidaman, ou kontakte IDC, ou dir nou le vizit zil, nou donn ou en permi pour Seselwa, i pa kout nanryen. Si ou en etranze, en guest, en viziter, isi Sesel, en touris, ou pey 25 dolar par dimoun. Menm ka i aplike pour Cousin, i aplike pour Aride, i aplike pour bann lezot zil kot i annan bann aktivite touristik. E si ler ou ariv lo zil, ou deside ou ti a kontan al lotel, al servi servis lotel, ki swa dezennen, dinen, oubyen dormi ater, akoz parfwa i annan bokou sa bann bato touris ki al lo zil, ki ler zot ariv lo zil, serten zot bann kliyan, zot kontan pas en lannwit ater. Donk zot kontakte management lotel e zot fer sa bann aranzman. Par egzanp, in sorti dan bann rapor ki mon ti resevwar konsernan sa lensidan, sa bato ki swadizan ti annan sa lensidan, sa bann kliyan aparaman ti dinen aswar dan lotel. Donk i pa paret mwan ki ti annan en gro problenm. Si ti annan en gro problenm, sertennman sa bann kliyan pa ti pe dinen dan sa lotel. E aparaman sa bato kot ti annan sa lensidan ki ti arive, ti annan en lot lensidan osi, plizyer mwan pase, kot zot ti mouy zot bato lo koray, ti andomaz koray, e ki bann dimoun ICS aparaman ki finalman ti pran bann portre pour montre nou ki ler zot ti demann sa bato al mouy kot ou devret mouye, ti annan en diskisyon ankor ant sa skipper avek bann dimoun lanvironnman lo zil. Donk non, ou annan toutafe drwa pour al vizit tou bann zil IDC, san eksepsyon. E mon pa konn personn ki'n deza ganny refize sa lotorizasyon. OK. Msye Savy, eski, dizon, dan sa bann zil elwanye, Astove, Cosmoledo, Alphonse ek Desroches, i annan en no fishing zone? Non, pour le moman, i napa en no fishing zone, dan le sans ki mon konnen ki annan sa progranm, sa ki nou apel MSP, ki pe ganny fer, kot i annan serten landrwa lo bann zil elwanye, menm dan lanmer, open sea, pou ganny annan restriksyon, serten kalite lapes pou kapab ganny fer, serten pa pou kapab ganny fer. Par egzanp, Aldabra ozordi zour, ou pa kapab, akoz i en national park. Mon konnen i annan plizyer lezot national park ki pe al ganny deklare lo bann zil elwanye. Lo Farquhar, par egzanp, nou annan en zone ki, malgre ki pa ankor legal, me nou pa lapes lo la, nou demann dimoun pa lapes la, se kot pwason i fer lapondant. Lontan, tradisyonnelman, mon rapel ler mwan mon ti vin travay pour IDC, toulezan, Desanm, Zanvye, nou ti lapes masiata pour fer pwason sale. Parski ler SFA in dir nou, ben ekoute, zot pe lapes lo en landrwa kot pwason i vin ponn. Donk, i annan plis ki 15 an ki nou'n aret sa aktivite, e sak fwa peser i vin laba, nou demann zot, silvouple, pa lapes la, akoz se en landrwa lapondant. A 99%, i annan en bon kolaborasyon ant peser, boat owners ki vin lo zil e nou, e zot pa fer li. Wi, ti annan en bato, 3 an pase, in ariv Farquhar, ti pandan lapondant, i ale, i mouy lo la, i konmans lapes. Manager ti demann li, silvouple pa fer li, in ensilte manager, etsetera. Manager i dir, be tre byen, be si ou latitid i koumsa, ou pe detri sa lanatir, nou pa pou donn ou permisyon pour vin vizit zil ater. In arive enn de pti lensidan koumsa. Me parey mon dir, 99.5% bato ki vizit zil napa okenn lensidan. Msye Lablache, mon annan en dimoun in text mwan la, i dir i byen ki ou'n vin eksplike ki i annan en malantandi, me i dir sa ki'n arive pa premye lensidan, e pa premye dimoun osi ki raport ki sa bann Sid Afriken i fer dominer lo zil laba. Yeah, but letan de dominer i zwenn ansanm ki arive, se la osi i byen dominer. Konpran? Enn ler nou tann sa ki nou le tande. Konpran? I arive par ler kot sa bann Sid Afriken i dominer, but zot in envesti dan en serten kalite keksoz, zot pe esey protez zot investment, ki i toutafe normal. Konpran? Si ou pe mouy lo koray, si ou pe fer keksoz ki mal, zot pou vini pour zot vin dir ou. Konpran? Kekfwa lafason ki'n ganny enterprete osi i mal. Msye Savy, mon annan en dimoun i demande eski bann lo Alphonse, menm bann lapes Barbara osi, i lese fer oubyen i restrikte? Non, napa okenn restriksyon lo lapes Barbara. Sa ki nou, nou demann bann peser Barbara ki vin lo zil, se ke, silvouple, lapes Barbara an deor Brizan. Pa lapes sa detrwa Barbara ki anndan Brizan. Nou tou nou konnen nou annan en problenm stok Barbara. E nou konnen ki i annan en letid ki pe ganny fer pour vwar ki kantite, kote pou kapab tire, kote pou annan rezerv, etsetera. Me dan labsans sa bann kontrol, nou senpleman demann bann peser ki lapes Barbara, by all means, lapes otan Barbara an deor Brizan. Les sa ki anndan Brizan pour reprodwir, ziska ler sa bann mezir i a ganny met an plas. Se tou. I annan, parey mon'n dir, 95% bann peser i kolabore, zot fer li, napa okenn problenm. I annan detrwa ki ensiste, non, zot fer li, zot fer li, nou pa kapab anpes zot. Napa lalwa pour anpes zot. Selman sa ki mon le fer resorti, se ke i fasil dir sa, selman an menm kote, si i annan en lorganizasyon ki'n sov lavi bann peser Barbara dan sa pei, se nou. Konbyen peser Barbara ki pe soufer, ki'n soufer burns, ki'n ganny burns, etsetera, ki'n ganny blese. Moman zot ariv lo zil, nou pran zot, nou anmenn zot Mahé, e dan letan ki ti napa en chamber lopital, nou ti pran zot, nou ti anmenn zot dan nou chamber Silhouette pour ganny trete. E mon fyer dir nou'n sov tou dimoun, eksepte en sel garson, malerezman, i ti mor, e nou pou kontinyen fer li. E an retour, nou senpleman demande, pa detri sa lanatir kot ou pe ganny ou bouse manze. Akoz si ou detri li, ou pou vann kwa demen? Fodre nou get en pti pe pli lwen, pour konnen ki nou bann zanfan demen i ava annan sa resours osi pour li tap ladan. Mon donn en legzanp, Pamela. Mon rapel ler mon ti pe grandi konman zenn garson, ti annan en pwason ki dimoun ti al lapes la obor Far, ti apel Vyey Davril. Zordi zour, si ou demann dimoun Vyey Davril, zis bann dimoun mon laz ki konnen ki sa en Vyey Davril. Akoz toulezan, nou esper Vyey Davril, ler i vini pour lapondant, nou lapes li. Nepli egziste. In fini disparet. In fini disparet. OK? Si nou kontinyen adopte sa menm stratezi, lo bann zil elwanye, nou pou annan problenm ki nou ozordi zour nou fer fas avek Mahé, Praslin, Silhouette, La Digue. Donk, fodre ki nou konmans konsyan ki si nou detri sa resours, nou detri sa lanatir, nou pou napa en bouse manze demen. Se tou ki nou pe esey dir. Be, Msye Savy, sou de bann konsern ki pe monte la, i ankor vizavi sa bann envestiser Sidafriken ki pe administre zil, nou kapab dir, pour fer zot bann aktivite. Mon annan en dimoun ki'n call, i demande petet kwa ki sa bann envestiser Sidafriken zot in envestir lo sa bann zil. E mon annan en dimoun osi la ki'n text mwan, i demande si napa group Seselwa ki'n deza montre lentere pour zot devlop sa bann zil elwanye, e ki kriter ki IDC in servi pour tender bann etranze pour devlope, pour devlop sa bann zil. Petet si annan okenn Seselwa ki osi kapab vini dir mon annan, mon devlop en zil, eski IDC pou donn mwan permisyon, si mon annan mon larzan, ki kriter vreman ki an plas? Premyerman, sa bann propriyeter lotel lo bann zil elwanye, zot pa propriyeter zil. Zot propriyeter en bay pandan 60 an ki permet zot pour devlop en lotel e fer sa biznes lotelri. Dan lepase, laplipar sa bann lotel ki nou pe koze, ki swa premye lotel Silhouette, par egzanp, ti an 85, premye lotel Desroches ti an 87, nou ti konmans avek donn bay pour sa bann lotel depi byen lontan pase. OK? E ti annan serten sa bann lotel ki ti annan partisipasyon Seselwa ladan. Me tanzantan, en propriyeter en lotel lo zil ki annan sa bay, i vann son bay ek en lot dimoun. E nou oblize, si en aster ki korek, ki napa problenm legal, etsetera, nou donn li permisyon. Se konmsi demen, si ou aste en lakaz, ou annan drwa vann ou lakaz avek en lot dimoun. Donk, an plizyer fwa, lotel Silhouette in sanz lanmen, lotel Desroches in sanz lanmen, lotel Alphonse in sanz lanmen. Ozordi zour, Selman, sa ve dir, lafason ki i ete konmela la, par egzanp, si sa propriyeter i anvi sanz lanmen, li ki swazir lekel dimoun ki anvi. Absoliman. E nou osi, e IDC pa antre ladan zot? Non, nou pa antre. Sel keksoz ki nou fer, se ki sa dimoun ki pe aste sa propriyete, nou fer sir ki se en dimoun onet. Be lo konmansman, avan ler ki sa, dizon, sa landrwa ti ganny pas bay, ki prosedir ki ti annan? Dan sa letan, dan bann lannen 80, se bann dimoun ki ti apros nou pour al fer en proze lo zil, ki nou ti negosye en lakor ki anrezistre, ki piblik, ant sa bann dimoun e IDC e gouvernman. E se la ki ti annan bann etranze ki'n antre? Absoliman. E Seselwa pa'n zanmen vin devan zot? I annan Seselwa ki ti annan par dan lotel, e laplipar ti bann Seselwa ki ti'n etabli, bann etranze ki ti'n etabli isi, ki ti'n vin Seselwa. E ziska ozordi zour, nou ti annan en Seselwa, en group Seselwa, en endividi Seselwa ki ti apros nou pour fer en proze Providence. E ler nou ti demann li, parey nou demann toultan, nou demann dimoun, eski ou soumet, ou bezwen soumet ou proze, konbyen lasanm ou pou annan, ki mannyer ou pou fer marse ou bann aktivite, etsetera, etsetera. E ler nou ti demann li donn nou en proze detaye, i pa ti le donn nou en proze detaye, i ti dir nou, non, li, i ti le lwe sa bout zil, lwe sa zil antye, an realite, i ti ensiste lo zil antye, e sa nou ti dir nou pa fer li, nou lwe en parsel later lo en zil. E apre, i pa'n deside kontinyen. I annan osi letranze ki'n deza apros nou, ki'n pran bay ek nou, ki zanmen fer devlopman, nou bezwen al ankour pour repran bann later konsernen. Me, depi in annan en nouvo sanzman lafason fer keksoz isi Sesel, prosen zil, par egzanp, ki nou pe al ouver pour al fer en proze, se Providence, Sa ve dir la, Seselwa, si i anvi, i kapab met son plan biznes? I pou tender. I pou tender, nou pe al lo tender, par egzanp, Providence, nou pe al met airport la, nou pe al konmans met lenfrastriktir de baz, nou pe al fer en tender pour nenport ki ki le devlop en lotel lo Providence, e i ava en tender ki ava piblik pour tou dimoun partisip ladan. E bann kriter sa tender, i ava ganny met dan sa tender, donk i ava piblik. Ok, so savedir, plan, i annan dimoun zisteman ki le konnen kan ki IDC pou met a laporte piblik zot plan biznes pou devlop sa bann zil, akoz zisteman zot pe dir ki annan Seselwa ki anvi osi met zot propozisyon pou envesti dan sa bann zil e fer zot biznes lo sa bann zil. Be, resaman, IDC in pibliy son trwazyenm plan devlopman 5 an. Tou le 5 an, nou pibliy, anfen, nou pibliy, nou fer en plan devlopman pour son prosen 5 an. Resaman, nou'n fek fer enn, de trwa mwan pase, ki pour prosen 5 an, ki'n ganny aprouve par gouvernman, par Konsey Minis, nou'n anvoy en kopi kot manm Lasanble, Komite Lasanble Zil, nou'n anvoy en kopi, e sa byento, an realite, nou pe al met li lo nou website, i ava en dokiman piblik ki tou dimoun i a kapab vwar ki bann plan devlopman nou annan lentansyon fer dan prosen 5 an, e nenport ki dan bann proze kot nou pou donn bay avek sekter prive, piblik an zeneral i a kapab ganny akse pour partisip dan sa bann proze. Msye Savy, mon annan dimoun ki pe call ankor, bann call ki pe antre, zot ankor pa pe ganny konpran sa zafer, pa neseserman ganny konpran, selman le plis eklersisman vizavi bann bay ki donnen sa bann envestiser etranze, Sid Afriken pli presizeman, i dir zot ganny bay lo zil. Me i dir ankor enn fwa ki malgre ki Msye Lablache in eksplike ki sa bann etranze zot ankor pe fer dominer e kontrol lo lanmer. Eski zot annan bay lo lanmer tou? Sa dimoun i demande. Non. Sa mon krwar, non. Nou pe al, mon krwar nou pe egzazer. I fo. I toutafe fo. Napa okenn laverite ladan. Ler ou ganny en bay, mon krwar dimoun i konnen ki savedir en bay. Si demen mon al lwe en bout later, akoz nou pa vann later lo zil. Nou donn en bay, en bay pour tan lannen. Pour ki swa 50 an, ki swa 60 an, ki swa 20 an. Setadir apre sa peryod letan, sa later ek sa devlopman ki sa dimoun in fer lo la, i retourn pour IDC. Ok? Donk, zot ganny en bay pour zot fer zot proze devlopman, ki swa en lotel, ouswa en lakaz, etsetera. Zot ganny bay lo zil, lo later. Zot napa okenn drwa, zot napa ni en drwa lo, si dizon sa lotel i devan en lans, zot napa okenn drwa devan sa delo sale ki par devan. Me dizon, Msye Savy, ou pe eksplike la pour dir, dizon, mon Barbara, mon Sid Afriken, mon'n ganny mon, mon pe run zil, mon annan mon biznes lo zil. Ou pa kapab run zil. Ou pa run zil, pa run zil, mon pe fer mon biznes. Ou pe fer ou biznes lo zil, wi. E dizon, mon pa konnen, mon cameraman i vini, la nou pa zanmi, i vin lo zil e mwan mon pe met li obzeksyon dan lanmer, si dizon parey zot pe dir i egziste, si annan okenn rapor ki ganny fer, oubyen si vreman sa i le ka i pe arive, ki arive avek sa lenvestiser? Premyerman, si nou, nou ganny en rapor konmkwa ki annan en staff lotel, ki swa etranze ou ki swa Seselwa, in anpes en dimoun an deor vini enjoy sa ki i annan drwa enjoy, we will take action. E in deza arive. In deza arive kot nou'n pran aksyon kont dimoun ki sey fer krwar ki zil pour li, oubyen in anpes en dimoun vin kot lotel. Menm par egzanp kot lotel. Tou bann viziter ki al lotel, ki pa guest lotel, ki guest IDC par egzanp. Nou annan bann guest house IDC. Zot annan drwa al lotel. E si zot ganny anpese al lotel, si i ganny raporte avek nou, nou take it up avek management lotel. E 90% letan, ler nou fer en lenvestigasyon, nou realize ki sa dimoun pa'n ganny anpese ale kot lotel. Sa dimoun la laba, in pran, in manze, oubyen in pran en drink, etsetera, in konsidere ki i tro ser, in konplent akoz i tro ser. Me sa, nou pa kapab rantre ladan. Mon krwar petet, Msye Savy, pour nou kapab ganny vre laverite, mon krwar bann dimoun ki si zanmen zot pe dir zot pe ganny difikilte, filme, nou annan kamera, filme, then nou ava ganny laverite, akoz la nou pe ganny de kote, two side of a story. Laverite, mon krwar, si annan okenn envestiser, oubyen boat operators ki pe ganny difikilte, par egzanp, bann Sid Afriken, ki zot pe dir pe fer dominer, alors nou filme, e nou ava montre dan medya pour dir vre non dominer ki pe ganny fer lo zil. Egzakteman, egzakteman. I parey pandan konbyen lannen nou'n tande ki IDC i anpes dimoun al lo zil. Nou'n tann sa pandan en bann lannen. Selman personn pa ankor kapab vin devan pour dir mwan mon ti ganny anpese al lo zil. OK? Premyerman. Dezyenmman, nou'n ganny dir ki IDC pa ed dimoun ki vin lo zil dan bato, etsetera. E sa mon dir mon kontan ki semenn pase, i annan Gilbert avek Hansel ki'n vin isi, ki mon pa ti ni okouran zot pe vin la, ki'n vin dir ki zot, dan tou zot leksperyans lo lanmer ki zot in al lo zil elwanye, zot touzour zot in ganny ede avek IDC. E mon kapab donn ou lalis dimoun ki'n al lo zil lo bato, e laplipar ditan, san ki nou konnen ki zot pe al lo zil, ki ler zot in ariv laba, zot in ganny difikilte, problenm, e ki nou'n ed zot. Sa mon kapab donn ou en lalis pli long ki zournal. Msye Savy, mon konsern osi ki sa bann problenm pa pe zis ariv around Desroches e Alphonse. Bon, dimoun ki'n osi fer konsern ki Lil Plate osi e Felicite i menm senaryo. Petet i annan bato, par egzanp, Lil Plate i annan bato ki sey aprose, me zot osi ganny stop, zot napa drwa rantre dan sa teritwar lanmer. Pa lo zil, me dan sa teritwar lanmer ki zot pe ganny obzeksyon pour pa rantre. Well, mon Felicite, mon pa kapab koz lo Felicite, i napa nanryen pour fer avek IDC. Se pa en zil ki pour IDC, nou napa nanryen pour fer avek. Me Lil Plate, sa dimoun ki'n ganny anpese al Lil Plate, silvouple vin vwar mwan. Either vin vwar mwan, ekrir mwan en let, anvoy mwan en email, dir mwan ki zour, ki dat, OK, ki li in ganny anpese akoz Lil Plate i pour IDC, e mon pa okouran okenn lensidan kot en dimoun in ganny refize permisyon a Lil Plate. OK? Okontrer, mon kapab dir ou, e mon kapab donn ou non dimoun ki'n al Lil Plate, ler zot in ariv laba in ganny problenm ek bato, ki finalman nou'n donn zot posibilite pour dormi aswar, ziska ler zot bato in ganny repare, lannmen pour reale. So, I'm sorry, mon pou deny li kategorikman, e mon challenge sa dimoun vin devan, montre nou kan i ti ganny refize al Lil Plate. E lo kote Cosmoledo, Msye Savy, nou aprann ki annan bann travay ki pe ganny fer, airstrip ki pe ganny konstri, oubyen ki sipoze ganny konstri, e ki sa zil pou osi al dan sa bann group envestiser Alphonse. Donn nou en pe leksplikasyon kwa ki pe pase, ki sipoze arive lo Cosmoledo. Non. Cosmoledo, se en zil ki nou napa en popilasyon Cosmoledo pour en pe letan, akoz mon ti deza eksplike dan lepase ki nou ti arete kit dimoun Cosmoledo ziska ler nou ti annan en fasilite pour kapab tir dimoun lo zil si ti annan en aksidan. E resaman, nou'n remet Astove an plas, nou'n fer en guest house Astove, e sa guest house i ouver pour tou dimoun ki anvi servi sa guest house. I administre par IDC. Par IDC, napa okenn envestiser etranze lo la? Napa envestiser etranze ladan. OK. OK? Cosmoledo, ti reste nou de zil pour nou met popilasyon permanan lo la, se ti Providence ek Cosmoledo. E nou'n deside fer Providence avan, akoz i annan en gro trafik drog ki pe pase Providence, en plas tranzit drog Providence, donk nou'n dir, avek nou bann mwayen finansyer ki IDC i annan, annou al met an plas Providence. Nou pe ale la, dan en dizenn zour, nou pe al konmans airport laba. E lo ki sa? Providence. Providence. OK? E pandan, e moman ki nou'n fini airport, nou pou al tender en devlopman touristik lo Providence. Sa ve dir la bann envestiser Seselwa ki anvi, zot pou kapab met zot plan biznes. Absoliman, absoliman. E donk, nou bezwen met Cosmoledo akote. Bon, Cosmoledo, nou konnen nou annan en problenm Malgas e Komoryen, i al souvan Cosmoledo e zot al vole. Zot al vol torti, vol kokiyaz, etsetera, etsetera. Ziska prezan, pandan dernyen 10 an, laplipar bann dimoun ki al lapes Providence legalman, setadir korekteman, bann bato tanzantan ki sorti Mahé ki al laba, zot ale e zot kliyan i viv abor. I annan, i demann nou fly zot kliyan Assomption, zot pran zot kliyan Assomption, apre zot al promnen Aldabra, zot al promnen Cosmoledo, fer Astove. E de pli an pli, sa bann operater, zot vin vwar nou, dir nou zot kliyan pa oule reste lo bato, akoz parler letan i move laba, e zot pa anvi reste lo bato. Zot prefere annan keksoz ater, al lapes dormi ater e al lapes, fly fishing, etcetera, son lannmen. Alphonse Island Resorts, ki i annan en plan devlopman ki li, i pa pe zis sey fer kliyan vin lapes Alphonse, i pe sey fer sa ki zot apel en safari delo sale. Zot ti a kontan fer zot kliyan vin lapes 2 zour Alphonse, 2 zour Desroches, 2 zour Poivre, 2 zour, fer bann island hopping, nou kapab dir. Fer bann island hopping, parey touris i vin Mahé, i al fer island hopping Praslin, i al fer island hopping La Digue, i al fer island hopping Silhouette, zot pe sey devlop sa menm konsep lo delo sale. Personnelman, nou, nou war li en konsep fantastik. Akoz i annan en marse deor ki enportan, ki kapab devlop sa. Prezan, zot in vin kot nou akoz zot, zot ti enn bann operater ki ti lapes bokou lo bann liveaboards, parey nou apel sa, lo kote Astove, Cosmoledo. Zot in demann nou, eski ler nou ouver en lotel oubyen guest house Cosmoledo, si zot kapab fer en fasilite tanporer lo Cosmoledo pour zot fer fly fishing. Mon'n anmenn sa kot mon board e kot gouvernman, e tou dimoun in panse se en bon lide, an atandan ziska ler nou fer nou lenfrastriktir permanan, ki ava pour nou e pa pour personn, pa pour en lot lakonpannyen. Nou'n donn zot sa permisyon fer sa. E an menm tan, nou'n tonm en akor avek zot ki pandan lasezon fly fishing, zot ava servi sa fasilite tanporer ki zot in met laba, ki bann movable homes dan form en container, e ler zot pa pou la, lezot 6 mwan lannen, nou, nou pran pozisyon sa lenfrastriktir, akoz nou pe get posibilite pour nou aret anmas dizef de nef, kot i danzere, parey Hansel menm li menm i ti dir, e nou sey fer li Cosmoledo. Zisteman, akoz sa bann dimoun, zot pe dir si i annan airstrip ki ganny fer lo Cosmoledo avek sa koloni zwazo ki pou annan, si pa pou chase zot. Mon'n tande sa komanter fer par Hansel. I annan en zil lo Cosmoledo kot i annan bokou zwazo. OK, i annan en total 10 zil Cosmoledo, plizyer zil. Kot nou ti panse nou pou al fer airport, nou napa sa problenm zwazo parey kot Hansel in fer resorti. I annan Menai, se kot nou'n panse nou pou fer posibilite, nou pou fer airstrip laba. Lot posibilite, se te Grand Zil, kot la i pa posib akoz i annan tro bokou zwazo. Donk, me sa desizyon pour fer airstrip lo Cosmoledo, se ankor an diskisyon. I annan plizyer opsyon ki nou kapab servi. Nou kapab servi en lopsyon, nou fer dimoun al Astove, apre nou transfer zot par bato pour al Cosmoledo, ou fer airstrip Cosmoledo. Donk, me se en desizyon ki nou pa ankor ganny pran. OK. Donk, i ankor an diskisyon. I ankor an diskisyon, egzakteman. Hansel, mon annan en kestyon pour ou, pour bann dimoun, petet bann dimoun ki pe swiv Bertrand, Martin Hansel, menm non Hansel. I annan rapor ki i annan bann Sid Afriken ki sorti direkteman Sid Afrik lo zot bato prive e ki vin fer bann aktivite lo kot zot bann koleg Sid Afriken lo sa bann zil kot ou ete. Eski i vre oubyen ki... Sa pa vre. 99% nou kliyan i pas atraver airport Mahé e i vin direk lo zil Alphonse par avyon. Kliyan ki vin atraver zot bato, se kekfwa bann dimoun ki annan zot bato pour zot menm prive, e zot anvi en gid i avek zot pour zot fer letour bann zil parey Poivre, Astove, Cosmoledo, bann landrwa koumsa, e zot pey en gid. E sa bann kliyan, sa kot zot, zot in pase, i napa nanryen pour fer avek nou. Zot, si zot pas atraver Mahé, sa i zot problenm pour zot. Se ki nou, nou pa ankouraze pour zot sorti direk Sid Afrik pour zot vin kot nou. But laplipar dimoun i pas atraver Mahé, i pas kot customs, i clear son bato, tou son keksoz, apre ki konmans son traze dan son zil elwanye. Me mon annan en dimoun osi ki pe call la, ki'n call, anfet, ki dir, petet pour met ou okouran. Bon, anfet, tou de sa okouran, i dir, wi, lo zil, letan ou al Alphonse, laba, sa bann Sid Afriken, zot helpful, si ou ganny problenm ek bato, i dir napa problenm, me selman i dir ki li, in eksperyanse zot lotorite de miner ki zot fer avek bann bato. Sa mon pa pou kapab comment lo la, akoz parey Msye Savy in dir, letan sa bann problenm in arive la, i napa en rapor ofisyel ki'n ganny fer. Konpran? So, mon pa pou kapab comment pour mon dir ou. Ou pa war tou lensidan osi ki pase. Konpran? Mon, si mon pe travay, mon pa kapab vey tou gos, tou drwat ki arive. So, pour le moman, mon pa pou dir vre, mon pa pou dir pa vre, mon pa kapab comment lo la. Msye Savy, an se ki konsern Desroches, mon annan en dimoun la ki'n text, i dir mon demann ou si ou kapab eksplike petet bann kriter pour bann travayer zil lo Desroches, i dir akoz i annan bann dimoun IDC ki zot napa drwa al kot lotel oubyen cross airstrip, si zot fer li, i annan en fine 500 roupi, me par kont, i annan bann travayer lotel oubyen bann touris ki zot, zot fer lekontrer, zot vin kot bann travayer IDC dan laboutik pour aste keksoz, akoz i annan sa lenzistis? Well, premyerman, sa fine, mon pa okouran. Si i annan dimoun ki pe anmas en fine, i toutafe nouvo pour mwan. Non, pa la. Lo zil Desroches, i annan plizyer aktivite, e lo sa ki konsern travayer IDC ki travay lo kote IDC, nou napa rezon pour nou travayer al lo kote lotel. E si enn nou travayer, e i annan travayer IDC ki al travay dan lanvironnman, dan konpleks lotel. Zot annan lotorizasyon, zot ale, zot fer travay, zot sorti, zot retournen. Me nou pa oule ki staff IDC, OK, i al dan compound lotel si napa en rezon pour li laba. I annan serten restriksyon akoz lotel i... Donk, me si i anvi, par egzanp, si i annan en zanmi lotel, i le al vizit enn son zanmi, son staff lotel, etsetera, i al kot manager, i ganny lotorizasyon e i ale. E sa staff manager kot lotel, i ganny enformen ki Bertrand pe vin vizit tel, tel dimoun lot kote. Akoz nou pa oule ki demen, si i annan arive en lensidan kot lotel, ki enn nou staff i ganny blanmen pour sa. Me ki i ganny anpese, i pa vre. I annan drwa al dan compound lotel, me avek lotorizasyon. Msye Savy, la mon annan en lot kestyon. Akoz, i annan dimoun i konnen akoz ki okenn dimoun napa drwa pour zot snorkel around Bijoutier, oubyen fer aktivite lanmer around Bijoutier? Vreman, parfwa mon demann mon lekor kote sa bann zistwar i sorti, akoz mon pa ditou okouran. Ben, well, Bertrand i laba toultan. Mon pa zanmen mon'n deza okouran dan mon lavi ki annan okenn restriksyon snorkeling otour Bijoutier, kwakseswa. Donk, i toutafe nouvo e mon pa konnen kot sa bann zistwar i sorti. Nou napa bokou letan, malgre ki mon annan ankor bokou kestyon ki pe rantre, Msye Savy. Me selman si i annan dimoun ki ensiste, mon kapab reenvit ou en lot zour dan nou progranm. Pa mal, avek gran plezir. Selman en kestyon mon ti a kontan dir piblik an zeneral, OK? Si zot ariv lo zil, zil ki ganny manage par IDC, en, i annan bokou zil ki pa tonm anba domenn IDC. Bann zil ki ganny manage avek IDC. Si i ariv en lensidan, silvouple, kontakte nou toudswit. Met nou okouran. Zisteman, zot le konn ou kontak, ou detay kontak ankor la. OK. Mon email, ceo@idc.sc, e nimero telefonn, 438 4640. E si mon pa dan biro personnelman, mon annan en sekreter ki la, ki konnen si mon lo zil or whatever it is, i ava met mwan okouran, e mon a kontakte sa dimoun konman mon retournen pour find out ki'n arive. E pa mal, i annan keksoz ki mon le dir, i annan lensidan lo zil kot ki swa Seselwa ou ki swa letranze ki'n mal resevwar dimoun ki'n vin vizit zil. Kot IDC, nou pa tolere. I a rod en lot travay, en lot landrwa. E sa, Bertrand i a dir ou, nou pa pou tolere. Me rimer osi, initil vin dir, par egzanp, ou fek dir mwan, akoz i anpese fer snorkeling lo Bijoutier. Me, mon Bondye mizerikord, zanmen in egziste sa. Msye Savy, nou letan pa permet pour nou kontinyen nou topik konversasyon ozordi. Me mon dernyen kestyon avan ler ki nou round up, nou konnen pour dir la i annan bann pirat lanmer, la ideal pour zot fer tou bann aktivite. Eski IDC ansanm avek, si ou le, gouvernman e bann dimoun propriyeter zil, pa bann ki administre zil, zot annan en plan sekirite ase serye pour protez bann bato, bann dimoun ki pe vizit sa bann zil elwanye? Wi, Pamela, se en keksoz ki nou pran, sorry, Pamela, Barbara. Nou pran sa an serye, parey nou konnen, nou'n sibi en kantite problenm avek sa bann zistwar pirat, nou'n perdi en kantite biznes lo zil. Nou konsyan, nou kolabore avek bann lotorite, nou kolabore avek bann bato ki nou konnen pe al lo zil elwanye. Par egzanp, mwan menm mon ti Gros Moledo, i annan de semenn pase, Castove, e mon ti ganny enformen toudswit ki ti annan en latak pirat ki ti'n pase, ki ti'n arive dan nor Sesel. E nou annan en sistenm kominikasyon enportan. Laplipar nou bann gro bato, ler zot al lo zil, zot annan sekirite abor. E bann pti bato ki nou konnen pe al lo zil, nou track zot, nou fer sir ki si i ariv en keksoz, nou annan posibilite kontakte zot, nou annan zot bann nimero kontak, nou pare pour nou donn zot lasistans, etsetera. Donk nou konsyan, e nou konsyan, me nou pe pran pour, anmenmtan, ou bezwen realize ki nou pa le retourn dan sa sistenm kot ler nou ti annan en problenm dan lepase, aktivite total ti arete. I pa dan lentere personn, ni sa boat owner, ni sa skipper, ni IDC. Donk wi, nou pe swiv li, e sanmenm sa rezon, enn bann rezon prensipal ki nou ti a kontan okouran okenn bato ki pe al lo zil elwanye, koumsa si i pa arive, i pa arive dan son ler ki'n devret arive, etsetera, nou kapab follow up e nou kapab donn lasistans. Msye Savy, en plezir pour mwan ganny ou zot de, Bertrand, pour donn nou leklersisman vizavi sa bann lensidan ki pe arive par rapor avek bann konsern ki'n sorti lo bann zil. E mon swete ki bann operater bato a donn zot, byensir, zot koperasyon. E si i annan okenn aktivite ilegal, par egzanp, kot deminer pe ganny fer, ava vin ankor enn fwa a ou latansyon. E byensir, mon mazinen keksoz ava ganny pran o serye, vice versa, parey nou dir, pour nou fer sir ki nou zil i ganny akse pour tou Seselwa, menm etranze ki pey zot tiket ki vin Sesel. Egzakteman. Ankor enn fwa, mersi bokou e mon swet zot en tre bon lazournen ozordi. Mersi bokou, Barbara.